Selamat siang teman-teman semuanya. Saya akan memberikan tutorial cara mencetak transaksi Anda apabila Anda lupa menyimpan struk sebagai satu struk sebagai arsip Anda. Anda sebenarnya masih bisa mencetaknya kembali. Dengan cara ini saya akan memberikan cara mencetak struk sebelumnya yang terakhir. Yang pertama adalah kita masuk di mini ATM, enter atau tombol hijau, terus cari reprint, enter atau bagian ketujuh, enter. Ya, ini last transaction, artinya transaksi terakhir Anda adalah ini. Tekan enter. Jadi kita bisa lihat di sini adalah tadi ada terjadi transaksi transfer sesama Bank BRI. Inilah transaksi terakhir yang sedang terjadi. Jadi ini bisa Anda simpan sebagai arsip Anda. Meskipun ketika ada terjadi transaksi kepada pelanggan atau nasabah Anda, namun terkadang kita lupa mencetaknya, maka kita harus melakukan ini. Namun ketika bukan last transaction atau transaksi terakhir, maka Anda harus mencari nomor kode trace. Trace adalah kode transaksi. Ini kita bisa lihat di sini. Trace adalah nomor transaksi. Ini di atas trace ya, trace. Ya. Untuk mencetak bisa, namun videonya silakan cari di channel ini, dan semoga bermanfaat kepada teman-teman semuanya. Jangan lupa subscribe top YouTube channel. Semoga saya bisa membuatkan video-video bermanfaat kepada semuanya. Thank you.